Chigosori na Steven Ndemo numurubio wukumanya iguru yari gokorekana asibiru bwogi Chigosori ao kurworo gonkurwugusi Kenya ninsenkima nabika gukumanya na gukurentera ababwatani ao kurwase G-League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge kiraritu kuri Jumamosi gochakira Ensakia goika chinso 12 cya Maragoba. Chigosori imeya Ndizi TV. Jumapili Mambia chinsa 12 goika chinsa 3 cya Mambia nigo bono ya muganigwe asumurubrio bwoko motogyo monene umurubrio bwege singa ne presenta vini ekero kwa bokire ni maite na andake obutuko bwa umbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakorekana kerige kaba ekekaba kolende ayonsi gotoko yakora asumurubrio bwege singa aiga no toko gochakiryo bwanso bwa senchera ere engi ya kegima amatera yoko motogyo monene amarandia amatera matindi a top 7 at 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negati yari urabi gukonyora toma ya kote vyo mwana tigako imoki yeso nerot omwana no ngimokirie korunse gochi igoro kurwekerenge kemo gochi asekendo anya no musamaria yasango gotomera ro musamaria ekero togusasima amonaye ritukerigeria Jumapili nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete ikinuliwa wezi pingango tware tariki iliyo nyari gunchuria Jumapili yao asumurubrio bwege singa ne presenta vini omonene nerot yeso Mutaka wikota nenge bakali wikota nenge aye mutaka wikota nenge bakali wikota nenge ya mutaka omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliyo wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eliyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brigthon apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe omwaka bwekiri bwibere nemero ngebere nebere no mwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora ribaga ryokuboria na kunenkia ekerenka cyugukwana igo. It can tell you how far the kiamaliaji igotwara jikandidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka so nominations bono umurubiri ubwekyo nigo gucyo kori bagariya ryokuboria kurigeria na kunenkia ari bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na bitayire okorere rasi yayo engiya gosebe. And you see what you do no what you want what you are going to do for them. Kira ritu koria Jumatano na Jumamosi gochakira chinsi sato nenusu chabo tuko asugu chakomerana na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyi birengeri byabo asuko reta makinderero imeyoro gonkugogusi na Kenya ngima Tena hotelia ekero musani abarangi kanyo kwani ekero mwanda bugata bageni boye agote binganjo bimbwata bageni aboko endo bakuwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwe jirani yao ominyoke gwetio obubono teritariki omurobiryo bweke umbu asetoko nengia na kumanyikirenga Kiremambia jama tuko yiwike gochakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha Mambia goika chinsa 3 imeya Ndizi TV Una botambe to gochakeri ritukuri yao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukuri goro no tuko bogima konde bone Mambia ni go to kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia mete sara no mete Ensakia
Ensakia. Ensakia umete na mugasogete umete maambia. Ewa no mada tena ki tiganda sokye gerogo isiko. Nda nywensakia. Nywensakia. Na Ensakia umete ne bwate vitamin D. Ne bwate. Ona intwe manjo muriya intura gotiga maiga. Imana intuna to kwa vitamin D gete. Vitamin D. Vitamin D. Murubyo no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuri yao asenjire ndunge kima. Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru y'amangana siasa aliyatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka. Karo ikiwe sherabneri ya Community Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kyao kirigwa spiritu asejereyo umerana na Sara Ontita na Brigthon Makori. Emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase at Ndizi TV News ina gotonyora uchumbe yao asenjira yobukirano boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mo gotorora kurwa sinsemo chama chengumbwana nsesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie imeya Ndizi TV. Kero monto nawe atumuganoye kurwa iburetwe gwikabono kurende ngero igentekemo kegwatanana umugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanye gwetoma gwikebrenko byigoro. Brian Sagini Isena nigairire ribagirio no gwisaransa n'abantu ao iryogo kolentera emegano yabo kera ritukurie juma chinse ibere cyabo tuko naboigo mwiroro ritukulie Jumapili chinse isano neseto goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Weekend tabwati umurubiri urumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cyarumba ababugi baye ase baruete kiriya bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba Mwacho muriyo Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki abakulutu omuziki oliyo moko kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gucha kire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda iribwego kikigima utire ngora guchigoro tokini amaberera inkore previ intebi kongwe bintebi bawo igwa yemwe nga yeba moyembe wayo igekota banga tomanyo musanyogo inyora nga niga abuka nande manga chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi kuchigoro igeka yembe ya Ndizi TV obwansu kumo gusikata tobese kobora rumba imeya Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigore byonsi nande Nyasaye one nande tigabasenie ekere mambie yeiga abanchwa abarigereria be TV yaito ya Ndizi TV ase egepindi kiabo kana Nyasaye nande nabakwani ngabugakire iga mona bakwe mbuya mono
ase eng'encho naende nyasaye nabakonyire obotuko obogima obotuko oboiga gokoba nesegi obotuko oboiga nore nokorara gokorwana esegi mono abantu abange go bagotitirisiko ebinto go birao ekiagera abantu abange abanjete amang'ana y'omosunte tibachi konywanja mogaso ntobwate nyona abagotara omogaso banjete ayo omosunte lakini bono iga aye iga muna kwaraire ebinge byare gokorekana botuko otamanye lakini nyasaye ogwanjeire aye kwabokire nyasaye okorendera aye kwabokire emanya ng'ambaro babwata abagwochimani barendete ase egeita lakini ari ase barendete ase egeita omogwochimani ocho akwa bacha banyora baikereirwe kero kende omonto narororo obwata abagwochimani batatu lakini batatu mbabeti kende ekiagera amariko narakare gokwana ng'omonto okorenda omochi nyasaye atarendeti iga agokora egasi ya bosa lakini tari ororo ntagete ng'ende ntagete ngotebiga kende gionsi ogokora ase obogima bwao onye tikeria mona nyasaye gokere bosa rinde rionsi orakore neba ng'a nabana ogosomia gokonyanyasa abanto bande toria mona nyasaye igere bosa kero kende notwara obonge bwa ebinto biao gochi bosio onye toria mona nyasaye nigere bosa kero kende muna kwabokire mambi ya bono nimaete ng'a neba ng'a nechigari obwate chiroberete abweita engosoka chire lakini onye nyasaye tayogere bosa ekiagera binte bibiao nabo orarore ngo nagogokonya bire gokoragera lakini omoeri nore bitagokonye inyora ng'a nore omonto obwate chibesa nkorwara orusi guga oirwa amerika aria gosoirwa ase abanto bakorwari gubuya oikorora osinya otebu ng'a goikera gago asinyire kwamanya gwake sabu ng'a ng'airenda omoerio ntagete ngotebiga ntagete ngotebi boronge iga omoeri omuya nase Yesu Kristo nekara gwekira ase Yesu Kristo teri omoerio Biblia goteba ng'a ekara kwabarie ng'a gwekira omoerio ano omochaka no nyasaye gogosesenia tiga nsome ase egitabu kia Matayo 11:25 iga egoteba iga ekare gokwana iga okobabuna omwana omoke ase ekero keria Yesu agakwana na barabwo aya tata omonene oigoro na ense omotongi oigoro nense ng'a kwabisire amang'ana aya ase abare nobong'aini nechisemi kwayamanoire ase abana abake tata okona kwo kore ogwanja kwao engaki Yesu agachikorigereria akarore engera abantu bakong'antie emetu agachikorigereria akarore eng'encho abantu batari kwetegerera agachikorigereria akarora muna aye ekero kwaigwire nyone TV ya Ndizi TV kwaigwa twachakire egepindi kiabogana nyasaye ogoteba kararimia ase eng'encho aye ogokora namabe Yesu agachikorigereria akarora abantu muna bachire ase bare lakini asare lakini babwate emetu emekong'u agateba aye tata omotongi igoro nense nakobakire ekiagera kwabisire abantu babwate chisemi nobong'aini amang'ana aya kwanyahigoire ase abana abake timine ti abana abake baiboirwe lakini imine ti ng'a bari bekeiri koba abana abake bari beabarire obogima bwabo kobabosana bwa abana abake onye kwabarire obogima bwabo ng'a tibori gento aye nomwana omoke gochia ase nyasaye onye kwabarire obogima bwabo ng'a tiboisaini kende na igoro mwango ase eng'encho yokororera abanto bande amabera na koimokia omosigo obo aye nigore omwana omoke ng'a kibono rende abantu bare gocha ase Yesu abantu nigo bare gocha ase Yesu ekero omonto arorire obogima bwaye mbosa ekero omonto kero kende arwarire arorire mbosa tatisigwa abantu abange bachete ase Yesu mbari barengena oborwaire akabakonya abantu bande bachete ase Yesu mbari babwate emechando bande bachete ase Yesu mbari babwate amadeni abantu bande bachete ase Yesu mbari konyora babekeirwe onteti yani batisirwe obogima ng'a nkoera bore abantu bande bachete ase Yesu mbari abantu babo bakanire
abantu bande bachitase Yesu mbali kero kende barosa te bagoteba ng'antori koire na gochika ase nare Biblia koranse kinga ekero abantu bamotunyanete Yesu akarora emeganda yachire asande agateba bakanyora endagera asande kero bachaka bata na rero mwacha bono namanyire ng'egento mwacha tari mwacha ase eng'encho ya ebikono na amakumi ebimoroche igo mwacha ase eng'encho ya endagera yani ng'abantu bagacha bakaruka paka batabwate endagera bagateba ng'ambuya tokorera asaria ngosomande ebuku eyo nkore ngosomande ebuku eyo kebunga ekemo manye koenda gochia ebuku eng'ao ase kitabu ekio kia Matayo 11 tiga ntume nasoma mpaka 26 tiga nsome 27 gochinse egoteba ng'a ekero Yesu acha ase bare ekero Yesu acha ase bare agateba nairwe ebinto byonsi na tata one omonto onde tari omumanyete omwana otatiga tata na onde tari omumanyete tata otatiga omwana na onde bwensi omwana agochora kumuhorokeria nonde bwensi omwana agochora kumuhorokeria emine tinga nonde bwensi omwana arachore kuhorokeri tata oinere nonde bwensi Yesu Kristo nero omwana o Nyasaye ngonde bwensi aramuhorokeri onde bwensi arachore kumuhorokeria nonde bwensi ori omochore Yesu Kristo oinere Yesu aramuhorokeri tata omanya goteba iga bona ase igo akabatebi ng'a inchu asende bona riako barangeri ng'a inchu asende inu mwensi abamwa mwarosigwe ase emeremo emerito nabwo mwabunekire ase chigurube na inche nimbatimokie akamanya kubatenga bono ninchu mwensi mwarosigwe ase emeremo emerito mwabunekire ase chigurube na inche nimbatimokie oingie sogoteba bono obarangeiri kwanza agabwigwe totebire ng'a onde bwensi omwana agochora kuhorokeri tata nere onde bwensi omwana arachore onde bwensi aitebe ng'u asomete aitebe amaisaro chigoro aitebe amaisaro chinse aitebe omwamete muna inche aitebe muno kwabeire ekero Nyasaye okuhorokeri tata oinaye bono ng'ekero gocha ase Yesu Kristo na kiakare gotera ng'a inchuo nase inde bari mwensi mwarosigwe ase emeremo emerito nabo mwabonekire na echigurube abo mwatwekirwe chigurube mwatwekirwe emesigo mwatwekirwe amang'ana mwatwekirwe emesigo kero kende mwaruteirwe amarwaire kero kende mwaruteirwe amakong'u kero kende mori konyara Yesu otebire ng'a inchuo asende inu mwarosigwe ase emeremo emerito ninchu asende inu mwarosigwe ase emeremo emerito nabo obwate buya igo okanyora omwana o ore buya bono ikire miaka 5 igakokora eng'enche Yesu otebire iga egi na emeremo gwatwekirwe ekiagera ekero omwana oyo achete ense emeremo eye yarengo ekero achete ase ense emarwaire aitarengo ekero achete ase ense ebokong'u obumbu arengo lakini niga abotwekirwe bono otebire ng'a inchu asende kero kende nabo okonyora kwarenge buya obogima bwao buya korunse lakini bono tori konyara goikaransa bono tori konyara gokora kende Yesu otebire ng'a ninchu asende inu mwensi mwarosigwe the main point point eri etigarete asore neri ng'a inchu ase Yesu Kristo kero kende omwana nara okorwarete kero kende ogorwareire na abana bonsi kero kende emechanda ekonyorete kero kende nyagitari ore kero kende ore wapi kero kende wapimeirwe kiang'o kero kende waseriwu na emesigo yonsi kero kende na etaoni omenyete kero kende tobwati ase bwanchire Yesu otebire inchu asende ekiagera mwarosire na emesigo na echigurube inchu nimbatimokia Yesu otebire ninchuo emuno ore igo tikakona korigereria gose ng'aki abanto mbagotisa mata abanto barogochikoendekanisa bate oyo nere natiga omorebi mpaka kwarora ng'a gochi inche nabarirwe omorebi ning'ina nakoba omorebi tikakorigereria mwanya abanto mbare bagochikotaka gokora amaya ase ekenyoro banyora bari batang'aina ororo
ogotigoteba ng'a yatiga tokore nyare bomochanga otomokonye onyora omonto ogoteba ng'a yaya ng'okoba ekenyoro kiabo kiangete nyarebe nere bamokani igwa Yesu otebire ng'a tori amaya nere tocha asare ere Yesu Kristo ogokora amaya tocha asare Yesu Kristo erinde atubugorerie emesigo n'echigurube atubugorerie emesigo n'echigurube naki ntagete gosomera ase egitabu kia Yohana kianda intagete gokwana estori igoro ya omosacha oyomo omosacha oyo iga oyomo Yesu ageta amate arosetie amate akamwaka etintira egoteba iga Yesu okogwenia omonto oiboretwe ore omouko Yesu agachia goeta akarora omonto orenge omouko korwa okoiboro kwaye abaroki baye bakamuboria Rabi ningo okorete ebibe n'omonto oyo gose n'abaibori baye ekine gitabu kia Yohana kianda gochakera yemo n'omonto oyo okorete gose n'abaibori baye goika akaiborwa ore omouko Yesu akairaneria oyo takorete ebibe nonya n'abaibori baye korende aya akoreka erinde emeremo ya Nyasaye heorokiwe asare netogwenerete tokore emeremo yaye yaye oyo ntomete ekerorire mobaso obotuko ngocha bore omonto atanyare gokora emeremo ekero erinde ase ense ekero inde ase ense inche n'omubaso bwense gochinse agachia gokora gokwana aya agatwera amate inse agakora etintira ase amate aria agaka omouko oria amaiso netintira eria akamotebia genda akamotebia genda bwesibie ase ritibo ria Soroamu okonchorwa kwaye oyo otomirwe erio akagenda agesibia akairana okorora erio akagenda agesibia akairana okorora Yesu ekero baetete n'abahoroki baye kuringana muna abantu bagogosekerera kero kende ore omouko kero kende otari konyara kero kende obwate obokong'wao abantu nabo barabo boroche bagoseka ase eng'encho n'abahoroki gwabo ba Yesu Kristo nabarabumwanya abantu barenge lakini bakamororera amabere bakabori ng'a ne Rabi omonto oyo iga egati iyo omonto oyo amo n'abaibori baye ning'okorete ebibe ekagera kaiborwa kare omouko Yesu akabatebia aya monto oyo takorete bibe nore n'abaibori baye tibakorete ebibe korende aya niga akoreka egere oboronge bwa Nyasaye borokigwe ndagete nkwanere iga abantu mbare nachanyore mbwate omonwa orega okonyora abantu bakondoka nyamunu esa ori mbwate omonwa orega abantu bande bakorora omonto bwate chimboto chinene bamoroka nyamboto abantu bakorora omonto kero kende ore marete bamoroka gose nkera bamoroka gose kiang'o kwanyora abantu batwarire ase ai nuo bagosekerera abantu bachikokorora ase emechando gete nuo bagokorangeria emechando eria nuo bare igoro nuo bagenderete gokwana ntagete ngotebiga ekero omonto oyo arenge omouko konya abantu abange bamokwanire konyora abantu abange bamosekereire konyora abantu abange bamotebeire amabe konyora abantu abange bamoitire omoyo konyora abaibori baye bamwangire konyora abantu asa ekanisa bare gochia abafarisayo bamokanire tibamotagete ekiagera tatsi wae batamaete ase arenge omonto oyo bakaumerana na Yesu
Yesu akara kwana achigokora gokwana akarosie tintire kiara nero Yesu agoteba nganchu asende bari mwansi mwaro sende mesige merito akanyoro mungwano yemo getie mesigo yokoramwa akanyoro mungwano yemo getie mesigo yogochaywa akanyoro mungwano yemo getie mesigo yogoteberwa mangana mange akanyoro monto yemo getie mesigo kero kende nona baibuli bae bamwangire abana bamwabogo bamwangete ekiagera no mukota akonya kende ekiagera tari na kenda akonye omuntu oyo gare bosa abarire bosa akabwekana n'abantu bari nkora abwekani batatu bawukoma barenga aliansemo Yesu akarosie tintira Yesu akarosie tintira agako omuntu ori akamotebia ogende soro amugwesibia hingana ndire Nyasaye agokora soro gotebia kero kende gwetera somo somboyo gotebia genda okore gento gete tokoigwera basi Yesu agatebia omuntu oyo genda bwesibie onye omuntu oyo aba nande tagenda bwesibie kanga tabwena Yesu akamorosie tintira akamwaka ekara mwaka akaimuka korwaria sara akagenda mpaka oroche rwa soro amwagesibia ogwonjo rukwayo yotomirwe nabo Biblia gatanga nabo oroche rwa rikoro kugo ekara agenda mpaka ari agesibia akanyara kobokorora bona maswali nari nkoboria ekero nande Yesu akoreire omuntu oyo airanire amaswali nare nkobori gochinsa bunkwe bori gochinsari abantu bari batamotagete abantu bari batambwate point ya sare abantu bari batari kumumanya muna muntu abantu bari batamoroje muna muntu tare kwa ewe baganda kuone lakini ekwetereke konekeri Yesu akorete akanyora riba gabono akairuo bosi bwa abafarisayo tagete kwenda bugange kiaransa chiri asende akaenda sobo bosi bwa abafarisayo bako motebia nganga kiwakara kwarora gochinsa ase kitabu kya gochinsa ase kitabu kya tigangende entume 20 eyo ngende gochinse egoteba nga elio elia kabere bakarangeria omonto oria orenge omouko bakamotebia moe Nyasaye obonene intwe ntomanyete nga omonto oyo nomonyene ebibe bono bakarangeria omonto orio koba bari komwebera korugora bwise gosoma korwa bwo chinso motegereri omorigererio ito bwe gepindi ekeiga oise gosoma korugora buna bokonyora nga bakamubora bori Yesu amabori atari make bakamoira omonto oyo iga omouko amen bakamubori amabori atari make bakamubori bakarangeria abaibori baye bagateba nga tari omonto oyo tari ori moibori toro omouko nga kibona kororora paka baibori bae bakeba chana barabwo bakeba jere dini bakateba nga bakawabwa go korusi kwa se dini bakateba ngo muntu oyo ntuto maete nga twa moiborete oromoko lakini bono no muntu omonenare munakorora nto kumanya mubori are no muntu omonene gochinse nari bacha korangeria omuntu oyo rande bakamuboria bakamoteba nga moe Nyasaye obonene ekiagera nto maete ngo muntu oyo no munyabibe iwa muno muntu ori akokwana na inje nare koba nga inje nabwenire njere iyo gose inje nare ngari iyo ndoje nga nabona ago ja kwirana ne chinguru ekiagera omuntu oyo konyosekereirwe omuntu oyo konyokanirwe omuntu oyo konyokwanirwe amange tigansoma 25 iyo elio omuntu oria akairaneria onye ere no monyene ebibe timanyeti ringana elimo manye na manyire inje nigo narenge omuko korende bono nkororande Bwana asifiwe asengenjo oise kubwata mangana mange igura nyole gwasariri chi statement chinyinge aya tokomanya manya statement ya mo Yesu akokoreire rorana arenge iga bono gonde iga omusacho yagatene na boronge ekanisa ere matongo Zion Church nongo toka ese ekanisa ya Bishop Albert Ondieki okeya Musiria igo nabasabeira bamintama ya tikatusabe asengenjo Yesu yagokorera manene baba na shukuru tato monene one na koimukere na koiro bonene
aya nyasaye omone none tata roro mone none nyasaba minta bantegereire Yesu Kristo tata tindi na kende ndaba omone none korende ringana liao nyasaye liria chiase bare tikari baigotia sebe bore ubwakera chingenyo nyasaye tikari baigotia omone none nyasaye ase mesigo babo irio omone none na ebwie kogotorie mesigo na ebwie kokonyara omone none gaki tata bansesenerio omone none tata tikabago abari nerango banyoro kobwenigwa abari nerango banyoro boronge bwao nyasaye tata tiko mone none nyasaye emambi arere nyasaye kubago soka basudie ngamba umerana neringana liao ngamba nyora mayo mone none aye nyasaye mone none tata nakubakire nakuimokereirie nakubakire asengenjo yomonginoria nakubakire asengenjo yomogakoria nakubakire asengenjo yomwana ori nyasaye nakubakire monone asengenyo yaito kyabo misicho mone none nakubakire mone none asengenjo yabayibori bana banyasaye nakubakire asengenjo yabana bane nakubakire asengenjo yichani cyane nyasaye nakubakire asengenjo yabarayi bandisi TV nyasaye tata nakubakire mone none asabara ibandi sitibi nyasaye na bagendete ko twari baga nyasaye to kuona ringane riga nyasaye koruga iga rigo ikera bande tata nyasaye kera bande bakubwena na barabumba tikaro mone none na barabuba bweni nyasaye na barabuba nyare nyasaye kyagero ni nyasaye tata na kwege nanga nyasaye na nayo kole bintu byonsi byegerana mbuya mono Yesu Kristo asengenjo yobu yabuao na asengenjo yetali yao na kubakira na kwege na seri tali ya Yesu na sabi na kwegena amen. Mutigare buya nande to umera nenga kiende buya mono Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurendera chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna e county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi Mambia yama tuko yiwiki guchakire Jumatatu goika ijuma chinsa ikumibiri cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Una botambe toko chakeli iritukuri yao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukuri goro no tuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara umete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mona de na ki tiganda sokye gerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamini D ne bwate ona entwe manjo morigeri ntura gotiga maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D morobiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuri yao asenjire ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karawe ikiwe sherobneri ya Community Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kyao kiri gwasibiritu asejereyo umerana na Sara Ontita na Brigthon Makori emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yoboshirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osubali mongo torora korwa sinsemo chama chengumbwana nsesimole tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
mwanjumurira hande ne mambingi yali tukuniri ichuma karondo jina chara gire chinza 12 cha chetrigita kaisato igoro to cha komoro biru to Ensakia litukuniri ichuma chitarikine 25 motinyino yo gatatu mwaka wa 2022 to kwirali bagalia bene kukwariga kerere Friday yengi ya mambingi ya nonyo bokendo boro nyasa utwanjire twabokire twensi kwanyorire bokana nyasaye kwaseniwe kwasegetiru kwairwa moyo nento bono nigo twasoira somoro biru Ensakia bono mambia tole ne producer to John Kebati amona inje Brigthon Makori to kwarigania asenjera ya beno nyaro ko bamona intwe go ikomarinyana na bakwenda kutobwatia sense meri ya Facebook Ndizi TV News nsema ya YouTube Ndizi TV News bagana bako to tweet @Ndizi TV News utari kweba kutomeka rengere kyao gusangana intwe ngakikwa bokire ngakikwero bereri tukuliao ngakiyekeba kyao kero bereri go chimbura ya cyagete gutwa sorongo rwagusi yatura matukata to igatro cha maseni na arororo abantu mbaendete kwiroberia bona egasi yao bekigo tiendete karo kwabogire baranyara guturigireria ekaro endete kwiroberia gucia sikeba kyao gotambe to gotebuna ekaro kwenda sikeba kyao tolimie TV na bokulimira kini na bako swa sensemerie mitandao Facebook nyara gotobwati Ndizi TV News o senseme ya YouTube ogendere gotobwati asinjira erendonge endete nyatoko bamo naye goikomwere gotosuka na mange to akwariganiri kyali tukiri chuma botambiro maitebune turi mayete buna Free Friday karoro general setting nigo kumayana ke weekend ma to akorera mangana mange kolende itukiri chuma nigo to gochitwa kora une mechende okora no mugusia hande une mechende okora to karansira to akwariganiri to irili bagya bene kokwarigane gokoba amo na inte goikomweri nyorana musaningo ikara se studio makaseti na rororo amangana maina rororo na kora kante ko ditkuri goro igo toska na mange to akwariganiri go gendera gotoma uchumbe yao tutenga ki kwabokire biyakege mo mwancho murigereria abuno yo minta atebire rero ne ritukorie Friday ritukorire enge kigima se wiki yani ritukorita bwatia mangana matambe ne ritukori ko baritoereru ekera banta bange anene mone miromo yabo ya usuire ase wiki ngima abande rero bali anene mono baraba Adventista nigo ba mayetenga ritukeriga na nerienga sibare asengenjo nigo baguchaka kwarigania sabato akonyore ngimirimo kero kende ya gusuanira ke korende asibali bagenderere kwerubiria gosoka gucia seke bago bunere butambe bunere naro yo mugusi nigo tokubaganirie kebageki ya korinde utarasoka nimanyate chinse chigana chio konya kwerubiria nyombaga buko na korosarosya ga kairo konya korosie chayago kona korosia gaturungi kao egerutigire amate yao kogosoka anyora ng'abantu mbali gutigara monumomo igo banone chinga kichingia tugukwarigania asomorobelio Ensakia litukonelia ujuma gose Friday edition Free Friday astogo chitwa kora mangana engenchogete keroro chito ikaransirete biroge bigabire kala maritati ige minutinga lero nenchira to kali bintu bito enchiregete ngake abwase to chitwa nyoro musani bwe wiki ochonyara ko bakagusanga na intwegere twalira mbora keigo to kubatenga karibu sana twabaliganirie andonsi asimugo tubwata korwa ntumanyetia sore kolende nayo kolika nganka yugo tubwata korwa gweterase namba yesimi eyere gora bwase TV yao nande nambe yo nabo gutuma gweterase njira ya WhatsApp boigo bno yo mintateba minyakagalia se mitandao Ndizi TV News nsemo ya Facebook Ndizi TV News nsemo ya YouTube na ndende tigwiba go subscribe na boigo nabo konyora ase mtandao buna Sara Ontita agere obeke comment ya ugalia nganka YouTube watete kurwa litukubune ligalia Friday timu apana kosa kura chinsemo cha diaspora ni maite mukondani na ndimbia mono asibutambe ko basomorobelio Ensakia mwensi ipi nikotogote banga asante sana iko bano mnatokoli chaka amange ara somorobelio magazeti na aroro bno yo mintateba nama yande amange iko tobaitse gosuka kabana intugo ikomoelio nje nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita Hembe mono majumori karoto akwarigandia senjera yaben nyoro nari tukonandiri chuma butambe anene kusini go bona go chiatwara matanga karabantu bakwiroberi go chikoeni abamo abo bari banyare ba utonyora igo itukusabira itukuba sabira matanga aba maye no hembra ke go tua
tiga tusabiranie ikiara twenane omoyo ikiara twensi norogendo tuli igokusi anene gitu twatwara matanga litiko lichuma igobono kurwasa umurubiri bw'Ensakia etogusabira bari bonsi basiriria bamwe abamaya banyare bagotwara oboremu banyare bagotwara gosemeria ekero bagendete kwirubiri gochikwenia bamwe abo litiko liale Uganda ose semobere tomugusio minzo nigo tokubakera na Nyasaye tiganyare gakobasenia nyare gakobaya chinguru na kubagata kiagara nero mubui obyonsi obono twasa umurubiri bw'Ensakia tonyara togochaka monaye tosuka kerora sukeni gore terwe amange kurwasi gataseni kyao kya Ndizi TV na hotumekere ngeli kya wethera se namba ira siskinia yorabu bo namba inira sense media WhatsApp kerora tagoto WhatsApp ikiagera ense squeeze ya sukiro ja sense media ya kerero na bo to WhatsApp usotome ujumbe yao asemeli ya Facebook usotome ujumbe yao ali asemeli ya YouTube ekaro ikirali asenara ali bagotena go chat na bogoliko ujumbe yao otenga kyoturigirire nga yole nga kyogenderete kurigire umuroberi oyo bw'Ensakia nga kiroberi dititulia na bagototebi wetera ase enchinse mecho isato twanyare tokotebia bono teturarigiri bali banyare bagotenga ibale Simeon ya tuti agoteno asoirime yumuroberi bw'Ensakia otetari gosuka akoba 90 goika engoli elikibosire kurujinse mochiri jiaro ngatarongai ine county area ya Nairobi aote ana injina soire me yumuroberi imongeba nonde na inuli tukuri chuma goika omwalio pi tindi gosuka mpaka mwakodro muroberi bw'Ensakia mbiyamano ase bibindi bya Ndizi TV bigoto bosemia biato ralibya nabarali bonzi na bali bakolemere mase Ndizi TV ine likibosire kurujinse mochiri jiaro ngatarongai county ni ya Nairobi. Nara kurukuna Carrefour bosire chelbose aoteana na injina onde ime yumurubiri bw'Ensakia. I'm right there with you guys mbiyamone yasika smokora mwachagitiri tugira Jumatatu goikaboniga goikari tukiri chuma toko bakera mbiyamano tenya sagendere ko baseni ikiagera nere oro omubui. Nara kurukuna Alfredson bini Kifaruson aoteana no alime yumurubiri tari gosuka aoteana mbiyamano aseritiko liechuma obokendo borororo kolende nabato atemire kuboka etura tebena tigatobeke chigoti chindito elinde obokendo bonyara bogotobwa oyo nere akorkuna kifalu nara kurkwisa kabwosinde hateaniga kurkuchinse majidi kya magombo niko ndani na my people Lydia oinisa kabwosinde hateanere na soire ime yumurubiri bw'Ensakia. Andrew Matunda koruchinse majidi kya mnyamo Kenya base niko ndani niko rocked hateambia mona sigita seni Ndizi TV asemurubiri mugwatemia anene murubiri bw'Ensakia nimirubiri ende twabasabe Nyasaye agendere kubabwera ase kiralitiko Franklin Nemweli adana count me in ni Franki Onsombi korwa gachuba aliabaga kafire na inje na abogire na soiri me Ensakia no nyensege kendede lakini tosemerete bina Ensakia gochire ko barako chakra chinsa ibere go chigoro bihemono Sara Nyarangi na Brigthon Makori ne producer yenuri mwakwana tiganya saba seni motware weekendi enkia o Franklin Nemweli oteano halime yumurubiri bw'Ensakia. Mbiyamano sana nayo mwanchumurigeria toti waisiko gendera gutuma nganka yo tubwatete korwa chinga kibine chiga chiabono mambia ekeroreri tuko lia Ijumaa ekero nkurigeria ase omtandao gose Facebook ya Ndizi TV News mbara bakolika agoteba Kennedy Gizemba agoteba morning we are together this morning mbiyamano sana tuko pamoja Kennedy Gizemba kwani balibonsi bagotowakilisha korachinse cha maiko batebinga asante sana Suzi Riruma White agoteba akurigere korachinse cha Kitutu Masaba county ya Nyamira nerego oikireime ondie kimaturi agoteba machoge burabu constituency itongo bogisangio seito na onde ime biamono sana ondie kimaturi Eric Osoro akolika korachinse cha Keumbuli Taro agoteba Noale na Recho Nyakundi agoteba akondani mbiamono sana karonko enda ase Ndizi TV asensemo ya asara Ontita wetera sensemo ya Facebook akondikira agoteba nere Samson Oroswa agoteba ubukire korachinse mochabo machoge chache agoteba kwani abantu bambo machoge bonsi pi batebi ba maiga mangi asante sana mbiamono sana omwalimu Joash Urina korachinse mocha tendere omwalimu korwe skuru yaba mora ya tendere boys na ande twabaganirie amatemu amaya kiro muri wiki ya kabiri mwakolire mucho gukora
wiki ya kabiri mbia mwana sana mwalimu. Asante sana akulikanera Francis Choti kurachinse mocha umulingamu abu eyon simbo machoge ndo cha machoge babu kirikigima. Asante sana akulika agoteba nere Richard kurachinse mocha buge tutu agoteba nere ubukire no ali miyumoro bilyo kigima mbaka omoelio agoteba mbia mono sana simire bilyo mokoleta gabwase studio togenderete konyorobo semia kirali tuko Ndizi TV ni kiboko yao. Asante sana taligetinga ereningo kulende olikire na tutuko maego mwanchu muligeria ntogusiekerera isiko tomekerengereri kiao tonyareko batoko gesoma kironko enda sensemo ya WhatsApp akolika agoteba Divina Mora osoirime agoteba tuko pamoja hadi mwisho. Evelyn Vikoro agontebe nonde Mountain View Nairobi nonde bijanku babwata gwetera senchira ye mitandao Krisorina Kriso Yunge kwanya Esther Ngwae na otolichinsemo cha Kitengela imeyo mwecho Nairobi tunawakilisha kutoka hii side mbia mono sana asokugendera kwa ime yomorobeli Memono mwajumurina gendera kutumekerengera kyao jumbe ya nyingenga yotu baterete jumbe ngukwaniriye weekend ngiya usiritukuria chuma ligia nara kuruna chuma zami agote ananje na soire meyensa kyambye mano asinya sa twanjiri twensi twabokire na twaroreri tukerige tuko sabana tigatura andie maremba sense ito ya Kenya o inchuma sami ukuruta tete sa kurukurende ote no alime yumurubiri obwenza kibemono mwajumurira katondete kusanga nekerengera kyao ikigotuma kurwasis kurwa aso berete turahanda studio inde tokwerana tumaya kumulikira narali ali aire oborito sechi magaseti o sechi magasini cheritko rialero Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brigthon apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya Oasis Specialist Hospital nigo ya chakiri nsemeya yoko bwenya na kulindu ochinu bwabana imanyikanite buna pediatric wing nigo bakurigeria obochenu bwabana nugukina kwabo bono guchakira chitariki 21 guika chitariki 22 omutienyoyo nigo babwate a week ya pediatric wellness check-up guchakira chinsi zetu chamambia guika chinsi 10 chamaragoba abana kubwa bali bayiboirwe guika emyaka 12 nabo bararigeriwe egatiaria barachikurigeria namuna free deworming gusugwite byanda ugukina kw'abana nabo igukurigeria nutrition gusindagireria bakuria consultation nigerabe free asamange akisimi asinamba enoti sano na ibire eyemo marakabere inyeyemo enoti sano isatu enoti gose enoti sano na ibire isano na isatu isano nemo eyemo isano na ibire isano kianda marakabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Omuriga uno botambe ekero kwa Brian Saginisena screen ya omwanchu muririri ngoma na koletera amani murubiri bwo ganone balenge nende kero anaino kale ngora se family nje first born yeah wano twalinga kwa soma sida basa yokobora kwa tabwira na maiga so na korete primary 1986 konyanye na wira kamunta kanene yake thing. And in the process kiana madunu mono munyaru katari go so migwa and ariga lengo tana kinkogenda UK tindi ko irana but I had a different mind na tatuna ninkogenda at least ingirane I changed my family
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamagurinse mono nigo bubwate ci computer cikoburukanye kirange nigwikira kiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares eco kire kibakuri cyo cisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifereji y'amazi buna cipipe na boigo ni citap mbabwate keyboards buna kiriya cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles kiriya chikwarwanse ase nyumba na kiriya cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogungorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigo chinsemogete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chinyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kyurwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokuriria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yuko bara guse theater eduka yoko ni mariogo ijune manyikanite buni pharmacy na boigo na seba kurwaria n'abantu batumucyando bwobongo guse mental health nigo bakurwa obokoreri bwebirenko byigoro birya bya ISO ngwankira bare obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amonichi insurance chinde chinyinge nabo kubatarira imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angine skuru yo kwegeri obugwenya ya KMTC wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Kerandera kubwatiane no moroberio bwensakia bona mambirite ko lichume to kwaria nande asomoroberio yoiga karato chikorigeria arali airo borito asega seti yeritko lero huna botambe ni gombate gaseti ya The Standard na inja soko bako kwane ni gombate gazeti ya The Daily Nation asega seti ya The Standard lingana liri mwambo lingana linene ni goro yanga ki aba muraibwe kya makia udia muraira morodinga amo no muraibwe kya magia UDA boigo yoro mokoyi muraibwe enze Dr. William Ruto na kibono running mate go so mokoinga kibago chikochora abakonyi babo ekero muri kwegasitia hate abuna egente kanande ni ugia jakire kubatyo motu inaki bago chikochora osengota kire kuira libagerio lyokoba running mate go so mokonyi obo kero muri kwegasitia muri kirete buna aba buri bago chikochoro bune running mate go ikanyare kago twara chimbunjira atakire gutwara nebikoru na makoru ayana atakire kurigerirwa ane ekero bamuri kirete buna ingo oranyare ka kwegwa osaba babire Raila ngara chore ko running mate yae goseruto ngara nyare ka gochora ko running mate yae kolengana nense Merias miura umoja eye kwegwa kobogo no murai bwense Uhuru Kenyatta
nimurekire buna relationship ya Uhuru Kenyatta amo nomukonyi bw'umurai bwense gose nomurai bw'ikiama gia ODM Raila Amolo Odinga naki nero egochikoba influence usingaki egochi koirera running mate gochorunyiro buna umurai bwense Uhuru Kenyatta nanyara kakosoka tene ninakorera buna erani gakomoko boko omuni gakomoko boko Raila Amolo Odinga goji koba umurai gatano asense ito ya Kenya ekaruru aendete gotebya abakenya buna yaya enchire ne tokugenda kulinde nigobona murikiwe gaseti amurekirite buna aba babere Ruto na Raila nigo babwate nigo mutucha kire kubatia anekero bagendete kumurekera ingoba gojikoa ingoba gojikoa running mate amangana ayo nigo kwenyora se bechi ya gatano nomo na gatano na kabere katura chikuigora go chimento chikurigire ritumanye mbarabyaba anene barengereri go sembarabyaba babwate qualities go se babwate amangana ali baranyara bagochora kuba running mate kuri nande gaseti ni murekerete igoro ngaki enze ya Congo irigireti go chikosoa asobo moboli bwa East Africa community ngakinero ya Nairobi irigo chikosoa asenseme yiboigo gaseti ya The Standard ya senseme iriyo bonjoreri nige murekerete ingige kogera ligo liria mabere rigenderete komenta mono igaseti inero ni murekerete iguru ya maguta yani iguru ya mabere ngakiandete komenta mono boigo gaseti ya The Standard ni murekerete ngakiaba Kenya banyarire bagukina rikabeso bagukinira ikabeso lia freezer yere semeli ya Safaricom no ligereria bunga ngaki freezer yanyarike gukina sense yeito ya Kenya boigo gaseti ya The Standard ni murekerete iguru ngaki quarters banyarire bakonyora enchindemero chigoeta ni chieka chimisano nemo koruo ase kanisa koro yarure endemero go chiase quarters gusebari batabwate chindemero mangana ayuni garase gasete ya The Standard gadoji konyegora go chimento chikorgereri tororena naki airuborito osengaki ale asenjereri yobogari kero togocha se gazeti ya The Daily Nation omugano oiroborito gosase page ya motukegima nigoro ya omochando bwenchara no mochando bwababegu abo bakonyarwa bakochanda bamenyi be county ya Baringo buna banyarwa bagochandika goikabono korende ngane mwamo omorikibwe gazeti yo aete nelinga do they even care abanta baiga mbato chandikerete gosemba torochirta mabera ebichayo murai bwense Uhuru Kenyatta murai we kiama kia ODM Raila Odinga no murai we kiama kia UDA William Ruto no baligabo abwasebono murikia gotebanga abantu kurwase county ya Baringo bono nigo bakubuliri bolinga intwe nigo tole ase gosentuna abana bebinya saigete asengenjo nigo to chandegete okubuga ntuli abakenya kurindo muriki nagenderete kubolinga ekero bugima bogenderete kokongera abakenya bonsi abantu anene mono babwato muchando nkurwa sensemo ya Baringo abwaso bukebao ababegu bagenderete gutara butuko na mugaso na guita abantu abwase bona bakenya bangi kurwa senseme yo batari kunyara kubeka endagera ase mesa yabo naigo ekera muchande gendete kubwata abantu bonsi kwa jumla kurende abantu be county ya Baringo na bamulikire mona ase gazeti ya The Daily Nation abwase nga mwana siasa ose abarai mbaranyar ko baba gutanga umuchando yo na gusugurikira umuchando yo asenchira yo boikiranu korende nigo bagenda tugutumika chimilioni chichibesa asoko yaregania okora chi campaign chabo bosibwa bachori bonene bori bosyo ekera abantu bagendera tuguchandika asenseme yo batabwati amachi ukonyu batabwati asiba kobera nande batabwati kindigi yonsi bakobika semesa yabo bono muliki makubolinga do they even care do you even care igo mochandikirita abantu baino bagendete guchandika ase chinsemo chira cha North Eastern eyo ne pejentangani neri bolio murikiwe gazeti anyartko baga kubolia kurende karato kuigora guchimengo chiko tole korora nganinki kegenderete ase page ya kane ne page ya gatano page ya gatano narimo ne page ya gatano na gatatu waigo ase gazeti ye umwana munyaroka na begete ebandera asumuberoye ogenderete gutara sensemo ya Ileret egutuka se county ya Marsabit abwase bona abana angechi chiribu 13 banyariko bagutiga chiskuru asengencho yo murakera ora sensemeyo ya Marsabit na se gazeti yu ya motwe ntubwate amangana yo bochori gose kiumbe kia IBC ekibono kyanyariko bagikubulie bunge gosaba bunge gwetia engane libuna
chinsemo chiri chitabwati 3G network banyare ko baba gutumika enchira ya manual gose physical delivery yechikura kulinde korenga no muri kibwe gazeti gagoteba guikabono igekyombe kyonkira nyara ko bakego shugulikire ngane ya senjira ebwenerete gosa senjira ere yekebetererio asengencho obochori nigo bwatigaire ametinya nayoka ochikonyara ko bako koreka kulinde turuchi ngekyumbeke nkiraba serious gose nkira nyara ko bakego address ngane yo asenjira yo bwikirano onyoro mwako 2017 nigo chikura chibo president chenyara ko bachiko ba nullified asengencho yo gutumika amangana amanyo eyo kyombeke getagete ababunge banyari ko babagwetia etumeke boigo asensemo yo bachenwe page ya motukegima ntorochenga bolingolia nigo bwanyari ko bagokorwa na bwangoiga entetere ya family planning yabagaka gusaba sacha nguchiere gocha eyura chiko konya go control amarito ase abasubati ikobono ntokaganga nabasubati boka bakubangoro iboro bono abagaka bwangoiga ngochaka muri amuna basacha kubangoro iboro wetera ase entetere yo emanyekanete buna male family planning igonkorige litore metorenga ngakigu chikokoriga sikorindo muri kiniga goteba nigigu chikokoriga sibwikiranu asekerengo kemerongo kianda na kianda iguru jemia amonensemo yechisemi ase gazeti yo page ya motungo kwana sobwenge tutumanya ko igora ime omungi nabwe myaka emerongene omoiboli bwa abana babire nagenderete guikaransa matemo manene a KCSE yo mwaka oyoiga asensemo ya gosembarate babiyanku igora tuli metumanya nkayo mungino yakorwa kulinde no mungina bwe myaka emerongene uyogendete guikaransa samatema amanene yo mwaka oyo asenganeri the standard ya etoburitase gazeti ya the standard nigobono omugano yora se page ya gatano nomo asebono abantu 10 banyarire bakororekana gusabara 10 banyarire bakororekana muna no baranyare gose no bayisaine ko abakonyi babarayi bense gose abakonyi uraira gose mokonyi oruto kurene muri kima kubori na aba 10 ngaki kitabi cyabo kire nande ngibararete asemesa ekromonta choriru koba omokonyi bwoyonde akati yabali bamurekere ase gasida de standing amona karonzo muziyoko yoro murai wikiamagia agwaipa boigo bakupatana ukambani kingpin musa boigo musari mudavadi yore umurai wikiamagia nsi ukabere former vice president na deputy prime minister Martha Karua namurekere buna nabwate libagali nene lyokoba omokonyi bwa Raila ikyani gasoso mabwa simiro moja ligatiga shawa no ale umubunge umatira MP no umubunge umatira no ale nere bagate abuna nere nabwate embwa yaranyare koba umurai usoma konyi bumurai bwenze kiture kindiki boigo yoro mo senator bwe county adrakanithi ne namurekere buna nere ise kweguribaga nabara ise koba omokonyi bono ereni garase kambieria William Ruto nere gona bara ise kwegu running mate nabase boigo igaseti ne murekerete ne murekete Ndidi Nyoro no ale nere buno yo mobwa bali baranyare ko choru koba running mate ani waiguru nere no ale Peter Munya nere no ale ara bagakorera osomuri kwigaseti agatena likinya njui oyore gabana ya Nakuru nere nabwate nabakoba umukonyi bumura ibwense uraira kiano ala sensemeri ya simiro moja ndiritu mulithi oyore gabana ya Raikibia nere namurekire buna nere nari gati yabali baranyare koba abako omokonyi bw'umurai ukuriye kirokyo president asense yeito ya Kenya yokora takagwa somera mono orojimbu cyaba nigoranyora mangana yubasika seti ya the standard ebeji ni ya gatano nomo ayunaro anene airoborito aseditko lyalera seti ya the standard ase gazeti ya the Daily Nation epeji ya kane na kerero asabantokoro ase county ya Baringo elitwarore irobolitase peji ntangane abo asabona ena amubaro mongi bw'abantu bakorera bagotebanga igotokara abana benyasaye engao ntunturi ba Kenya ekerobone serikali yatwebire na gotuombia tari nonye no gotoindagira guka kurinde nigo abantu bagendete gusiria magima base county ya Baringo ekero birengo by'uburendi beiranirense amo n'umuchando bw'encharo umuchando bokonyora machama ya abantu batabwa
babwati bakonywa kero bono bakuburia serikali inyara ko bagi kubarorera mabira na koraenda sensemeyo na gwa address mechando yo gendrete asensemeyo kolengana no muliki bwe gazeti nigagoteba ebikorwa byoboiti ase county ya Baringo kurumotinyo gatatu chaka bona bante 23 ngo banyariko bagusiri ubugima bwabo enambe yo boigone bwatereneti ababusa babanyanyimbo bari kubikubulendi asensemeyo kulinda bakanyariko bagusagwanwa ne nababegu gose ebibago ebigenderete wonchukana na se county ya Baringo anene mone bamanyekanete buna abaibibe tugo kulende nigo babwate birwanerero byo gukumya ebibono abamenyi bagoteba nganturi korara abange baiteni bayeto yanyariko bagikoibwa yanyariko bakigusarigwa ase amatuka mange nigo bono baburirie serikali enyariko bagiye kubarorera mabera na guchaime na kubakonya anene mono koreirania ebirengo by'uburendi asengenjo amasasi nara kubatura amasasi naro bakuigwa mugaso mambia na butuko nonye no korara mbali kunyariko bakorara igo kwenyorera amange ase gazeti ya The Daily Nation wesomero mugano yuno mutambora soboime enyorere gazeti yago wasomere ase page ya 4 egazeti ni ya The Daily Nation ebechi ya gatano gatata se gazeti ya The Standard ni gobono emurikerete go somuri gazeti ga murikete bunanga kya bara ikoro asensemeri ya Central banyare bagotumia chimilioni yechipese chimilioni chinyinge asokoros billboard amo erigwa attract aba kichigura ni gobono baro siria masakara baro siri chiposta chinyinge babekire ase ensemeyo eriko attract go se kungusa kotwaro mu eriko ngusa abana abakichikura kolengana no muri gazeti ni gatete buna ekiama gya chupiri ekikorawa no murai bwense Uhuru Kenyatta ni gobono go ikabono gyanyare kigutumia chishiringi chimilioni 40 asensemeri yo advertise as billboards asensemeri ya Mount Kenya yeri tibuna ni go bapunke abange abaraya abange banyari bagwesokya na gutumia chibes nyinge anene ase uko ureka billboard eri korareria abantu gusaba kikura eri ko bagokene kara babe billboard kirase eri kweraria nigo gaseti ne rigetenga kia baraya banyari bagutumia chibes nyinge anene ekero abantu banda tugakireko kona koligi uburai bu ense ase birugo abogo ase gaseti yeyo ase gaseti ya The Standard page ya 4 ni muregereta mangana ya freezer asebono abakenya kila lituko bago kabesa chishiringi chibilioni yemo enuguta isano nemo kila lituko kuru ase enzeme ya freezer ekerumuri kwiga sitete buna kolenga no bugimuna bwa kongire nigo bona abakenya batamiru cha enzeme ya Safaricom aseba kabesa kila lituko ekero li kabesa ligendete kukina se enzeme kolenga no butukibwa koruru ni chibengibere nigekoro kibuna freezer nero yanyareke gokonya abakenya bange kolende abakenya bange nigo babwata madeni ibatande batarakani yekwirira buna kira lituko abakenya nigo bago kabesa kura kurigeria somugano yuma yanga kya abakenya bago kabesa kira lituko kura sansamelia freezer igora nyoro mugano ya sebeji ya 4 boigo Safaricom nigo bono yachakire ko nigo bono yachakire kurwania gose kwerwanirira anene ekere proposal gose ochika kwanyare ko gotakirwo chigwetigwa na kiensemeli ya skisa tune ngakibeta kiriko sanga gose ngaki percentage kitakiri kurwo chia serikali bono kolengana ne memorandum yatumitugo chia sensemeri ya parliament gose ase bunge nene nigo bone mobile service provider o Safaricom yanyalege go criticize close yanyalege komochi close kirigia corporate kirigia kwa mind amangana yobotumeki bwechibese anene kero sikisa tune ekoba ekero batabuna ekero sikisa tune yabeire sikisa tune yokobeka sesime kero gwakiro muntu kweguna erieta lya ego somota gotera gote proposal ini yote abuna 16% nita kireko genda asensemeri ya copyright kolende nigo bono enserikali osensema ya Safaricom yanyarige kwamerige ndekina gote abune gentekyo nigo gekogenda mamincha no bwamate bwaye bwa Safaricom ose obonjori bwaye bwo gukora ebiasara gose obonjori ekero toguska mutumwa ncho murigere gazeti ne ya The Daily Nation omosubati Chelios Mogure w'imyaka 40 uyogenderete kulika matemwa ya manene a KCSE ase skuru ya Gilgil Township Secondary School nigobono akorwa omugano yenga nkikiagerire airanete skuru eli kulika amatemwa ye
nigo agoteba atigete skuru kerarenge kirasi ya 10 gose form 2 emyaka 22 yaetire aseng'encho nero ringi omwana omonene bwe family abana 10 bono ayabana 10 nomo ekagera agatige skuru chinga ky'omwibori oye uringe bweka gusimama mwabo oyo uringe a sole provider anere bwekore ko shughulikere familia ye kulinde kerasiri buguma bwaye ekamubetereria Jelius Mogure otiga esukuru elianyalko baga kulinda abana ba mwabo 10 egento bono kiagerete amasomaye akaira na magega tatu mwabo yutaringe kwinya harana ndoringo murwaire tari kunyara ko ligeria abana baye kende iyo kagaro musubati yoiga agatige skuru na guchaka kulinda na gusomia abana ba mwabo 10 omusubati yoyibwe myaka 40 bono igo mwana oye nigale ase college kulinde akaira ne skuru aseng'encho nigabwate ndoto nere gukuri skuru yaye akikiagereta akaira ne skuru asebono akulika amatemwaye a form 4 nigakorwa obosemia guchia sabana gusabarokigwa agotebanga ekero kwanyorire opportunity goseri bagari okugende skuru nabaibuli bago barorire ngambia bagosomie kumkamoranje bwaterera soma kigima nigagoteba nonyene kerairanete skuru ya private abwase barenge gosomigu n'abamu aba basubati bande abande nigo batigete aseng'encho yo gosinywa kurendera akagenderera ekikiagerire agendete kulika matemwaye ande nigagoteba ari no kwigena na nyare konyora amachibwa maya matemwaya agenderere guika ase a university mogano yo nabo kwenyorere gazeti ya The Daily Nation wesomere asubuime ekiombe kyobajoria mone jimbibe ABC niko bono kyanyareke kurikira ekiombe kirigitenerete mangana yobotukia asensi ya Kenya Director of Public Prosecution go investigate go tuka enkwana ya Ruto anyareteka okwana osekwana ya mukonyi bomurai bwense Ruto anyareteka okwana ekerachete chinsi chisco sensi ya Maiko ekera kwande buna omangana yo kuiba gwechukura bose fota rigging ni go korekana sensi yitu ya Kenya korinde ekiombe kigwitira ase omunyakero obwekiombe kyo ya IBC wa Frajep Kadi niko bono litukuri goranyateka gotebia Senate ge committee ya Senate amangana yechukura committee iriete gose committee iriete amangana electoral agency ni namangana arax jurisdiction ina banyande barikere ekiombe kerigia director of public prosecution como investigate gose go tukaruto chingwana chiriruto anyareka okwane karalinga sense mweli ya Maryland ense ya United States of America kurengana nere nigaoteana ononye barigete bo side mboyo bokweneke ninga kirutanya thika kwana kurende nigobona nyareka oteabuna obutuki nigobo chiko chakiwe committee iyo ekorawa na omoseneta bwe county Nyamira okongo mogeni nigobanyarite bagotea ingige kogera goikaboniga ekiombe kyo gitara summon omukonyi bomurai bwense Dr. William Ruto asichingwana chiri anyarite okwana sense meri korengana barabo nigo chingwana chiri chiarenge guturubania omurembe na gutwara obwoba gochasi chikura chiri gochibosikura takonyora omugano uyu niko yosoma sebechi ya 10 gasentini ya The Standard kero togosuka motwe kurinde tutarasuka motwe mwanchu murigereria nigo tukuragenda sense mwende ya studio turatimoka kege kero tukwirana ntogendere kono kumanyia asobwenge tu kurinde gento takere gukora no kwenyorera egazeti ya Elibwanchi tekero bwate chinga kinebiro bwesomere asobwime kurinde nkoirana tole asegekeke kerebosio igotubaise gusuka Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi kero muntu nabwate omuganoye kurweiburetwe gwikabono korende ngero egentekemo kegwatanana omuganoye omo guchiesu muganonde negentekyo nomukia bwugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiryoyo no kurwogosigita guchase omuntonde iryo nere amanye gwetoma gwikebirengo byigoro
Brian Sagini Isena nigairire ribagirio na gwisaransa n'abantu ao irio gukorentera emigano yabo kira rituko ria juma chinsa ibere cia butuko na boigo mwiroro rituko ria jumapili chinsa isano na isato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Weekend tabwa tumuru biurumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase baruete kiriya bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba mwacho muri Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere molero moto muziki abakulutu omuziki oli omoko kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gucha kire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda eriobwego kikigima utire ngora guchigoro tokini amaberera inkore prebinte bikongwe bintebe bawo igwa yemwe ngayeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musanyogo inyora ngani gabuka nande mari ngachibandi nchira acheka achinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi kuchigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu kumo kusikata tobese kobora rumba imeya Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji kaunti chito etanaine una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi murigiriria egekugerwa ogenderete kurigiriria na ria ya arasa magazeti ahitogendete gukumanya kuruga igasi studio karutugenete ng'ana ogenderete koba monaintwe tigwe bakuna gutuma ujumbe yao andonsia sutubwatete kurwa asengenje karochinga kichigwa nchira nturigiriria SMS yao gwetera se namba yesime yera se TV yao usugwetera se nchira ya mitandao Ndizi TV News Facebook na baigo Ndizi TV News nsemo ya YouTube totiwa magega ekerotuko na kukumanya senchira yobwengetu nje asoko bako kwane nigombate gazeti ya The Daily Nation lonje nigombate gazeti ya The Standard karuto kusuka kuchibosu nigo bono ekyombe keri kyombe gose abana chebina nigo banyarete bakuna na ekyombe keri ya Director of Public Prosecution amo ne ekyombe keri ya Directorate of Criminal Investigation process gose abantu bari abanne bebyombe bibere konyemba gwato kungusana na ngotakere gokora obotuki nande agambi omonto konende nigo bono abachaji gose abana chebina banyarete bakotebya ekyombe ekemo keri kibwate chinguru ekyombe ya Director of Public Prosecution nibono kibwate chinguru cyo gukora botuki na gochaji gose kugambya abantu ase code kubwa ekyombeke kende ya Directorate of Criminal Investigation korenga n'abachaji nibono batete na gose nigo bakore to muchando uyo karbatete ni kire kyombeke kore gasi yae bene na kumanya ngaski kirobereri gukora gose ngere kike choreri gukora sense yeito ya Kenya boigo asigase ya The Standard nigo bono uyo na
uyu kabeire omugwasiri bwa mang'ana yechibesa sense ya Kenya enero tichi na anyareka wa kwa mono osenigo okukwayo gwachire maega yekina kya yatagete kirusigu kya mang'ana bilioni 51 kya mang'ana ya mabwago akia mwerel na alol dam ekero rotichi atagete koteabune kine kirusigu rokorinde kolengana na serikali gose kiombekete ne tobo tuki amo no kiombekeria director of public prosecution ni yatebire na yekine kigechikogendera kolengana rotichi tararubo saidi boisaine ingikine kiranyara gikurusigwo ororo singi kine kiranyara kigutuguterwa ale koigwe gaseti ni murekerete na oromeme role rules ngakiruranyara rukoreta liberera gosoro memerwa ngakiruranyara rugosamba ense ya Kenya kolengana na abakoragwa no spokesman police spokesman Bruno Sisho amo na government spokesman Cyrus Oguna osomonogeri bwe serikali ni gobona banyare bagote abuna abana siasa batigi gukwana chingwana cyanya kiguturo ni molembe anekarensi ya Kenya egendete kwirira ngo cyasobo chori obone bu mwako yiga boyigo abantu bali baringa sensema ya former Kenya pipeline poses ni gobono bago chikogenderera go chikogambigwa anene ekero ekina kebabwadira nitinga kibanyate bakurwe tenda ye chimilioni chimisano nemo emerongene nainye ayuni garasi gasidi ya standard ebeji ya 12. Asante sana mwancho muligereria nara kwa Charles Kangwana agoteba kuligire kuro chinsemo cha musora nyamache amo na Hezbon nyamete nera nagendete kuligereria gwetira senchira ya Facebook kurende karato gusuka mutwe ase gazeti ya The Daily Nation mwancho muligereria ni igoro ya magori yebinto gosena amagori ao yebinto birito gutumeka tumanyete bikoro kabona basic gose biri bibeterretie nga goika kero mo Kenya nyariko bakagotumeka agendrete gukina guche igoro na boigo amagori ya maoyo gosoboyo nigo agendrete gukina kurinde kolengana ne National Assembly Committee nigo batebiri chibesanchiro roro chabegitu ensemo chigende ase amangana yoko shugulikira abalimi gose subsidy nigo bono cyanyarutko bachi kuirwa asensemo ya ensemo yobulendi gose security docket kurinde kolengana no muliki botambe ase wizara yobolemi Lawrence Muhaka nigatebire chibesa babegete ensemo chialinge chibilioni 5 nuguta 5.3 na chiarenge asomorobelio libwogo keya ligolirio boyo gochia sabalemi kolende goikabono igaba se chinchiri kororekana sengencho nigo chia begetu ensemo na chikairwa se doketi yobolendi bono nigo mawaziri yo abolije gosomo likyo botamba se wizara yobolemi anyalreko baga kubolia omorai bwenso moske Uhuru Kenyatta weso na nigati na koranga chibese cho chanyarko bachi koletwa egere chichigo konya balemi asogo keya amagori ya moyo ayo agaribona amagori yebinto ao agenderere gukina kero muliki agoteba abolitangani elita eyemo ya maguta yo karangira chinyeni goika mutinyo kabere nigare ko ni wa shilingi 345 nemo kolindo mutinyo mutangani ni maguta yo akoni wa shilingi 205 nemo chuka kolinde bono mutinyo gatatu nigaikire 430 ekero bono ligoli ria ligoli ria chikilo ibere chubo kimabu che bosibwe bokima nigo bono bokare kugurwa 244 obosio bubwalingi kuguru ime ya mana 45 boigo mugati bwe chigira mu 40 nigole chi siringe 25 siringe 75 kolende nigo mugati yoka gori chiringe 50 chuka igono rocha magori yebinto bunagendete gukina na serikali tirakora kende elekwene kyabuna abakenya babutambe nkonyara ko babali bakunyara kugura bintu aserigori rirense ajo munayanda mange nyorire gazeti ya The Daily Nation egerebwe somere asobwagale
Omurai bwabange ase ebunge enene Amos Kimunye nigo bona nyare kawate abuna baba bunge nigo boji koendelea koba ase ebunge goikaji mpaka chitariki sana no isato omotienyi gatano na gatatu rigori tukeri mogoja chikura kolengana ne ligawate abuna ibintu nigo bire ebinge anekro babwate chibiri gwetania emia yamo chiri pending bills badara kwanda gosichitare etugo sase ebunge ya 12 kolengana nene nigate buna bona ababunge nigo bagochikoba ase ebunge mbari gochigwadi John gose mbari gotige karo kyabo nigo bachikwendera goba ase ebunge goikajitariki isano iseto mutinyuka sana na gatatu umwaka oyiga igo batikariri tukeri mogochas chikura muri kwega seti na bari gete utaka gwesomera mange umanye ngaki bagokore campaign yabo kiara to baka karuto kuchikurire katukuri ebunge nene Justin Moturi oyoro monogari bwebunge otangasiri kurigero kyoburayi bwenze ense ya Kenya ngake ujokore campaign na Amos Kimunya otebire buna babunge mbari uchikorwa ase bunge mpaka chitariki isano isato umutinyi gatano gatatu umwaka oyo iga kazuchikwenda chikura igo nabo gwesomera ase beje 10 na inye nyara kumanya mangana ibo igo murayi bwense Uhuru Kenyatta nigo nanyarika ote abuna abasae chiribu chimibere nigo bakorwa ase semba ya boda boda nigo bagochikwiga igo bakonyora megeri igoro ya first aid ngaki first aid ngaki okora first aid igo murayi bwense nigo bana chikere bune program iyi nigo ya chakiwe ne ministry yobosombi bakuboterana na ense mogo St John's ambulance elikome korana abasaba kwegeri wale amangana a safety first aid safety gosenga kiba kwa first aid ekaro emechando yatokira sense yaito ya Kenya nyuruna abamuraba baboda boda ngorora kana bale no enekero muriro baira asigete bakumnyoka bago chikunyolimi igobana serikali yabikire murobiri yabene kuba egeria igoro ya first aid ayu no muraibwense onyarete kago yakwana Oigo akarto ko iranirira somuchando bwenchara nigo abantu chimiloni 2.5 na isato ange chikaunti 2.3 senseto ya Kenya bagenderete gwakwa n'umuchando bwenchara yani batabwatie kibakoli amo n'umurakera bono kolengana n'umunogari bwa serikali Colonel Cyrus Oguna litikuligoro na tebete abantu nigo bagenderete komente umubaro bw'abantu nigo bagenderete komente kana asingincha abantu abangi nigo bagenderete guchandwa no muchando bwenchara kulinde gatebire serikali yangire kwenana omusaada gusichindagira gochase abantu abo chikaunti echo 23 barorenga gusembanyare ko babago keyake omuchando bwenchara abo asatebire nga omurakera noro ochangireire abantu gutanyora ikibakoli kulinde serikali negende kubikimiro bulyo elikwena kyabuna abakenya mbali guche gusiria magima netugo baigoteli guche gusiria obogima asingincho gwikira bono iga netuge nyinge yanyariko bakego kwa ase county buna Baringo county ya Isiolo Mandera Marsabit Samburu Turukana Wajia Kilifi Lamu Nyeri na West Pokot amone county ya Garissa abo nechi county gati yechi county 23 mense yaito ya Kenya bagendrete kwa no muchando bumurakera amono muchando bwenchara igono korokibuna abakenya bagendrete kuligereria kongo anene monekere segi erimense ya Ukraine na Russia yagendereire guchangia nabo igo kolengana no mulikiniga gotebanga etsegi yo already nigo abogima bwanya liko bogo konga asingencho yebintu bikurusigwa kurwase chinse chibere kulinde bono abakenya nigo baruchi asa kongo ase umuchando bwenchara sikasize te standard page ye 22 no bogo soma orona ki abaliki babere banyarete bako kora kongontwa asikero balinga somo kutano bu DM offices headquarters itukurigoro kolengana no muri kwega seti ni gatete na baliki babere oyo Moses Nyamoli kurwa asikaseti ya the standard amo na Mr. Ruka Awiji kurwa asikaseti ya the star nigo banyarete bako ra kurunywa ake ase ensemeria chungwa usiri tukuregoro kolende ebyombe biri bitenerete abaliki bamangana sense to ya Kenya Media Council Kenya Media Council of Kenya nikyobigekia Kenya Union of Journalists nigo banyareke komocheke korwekyo asema banyareke ko bodi na banyarete bakora riganerio banyaraba kwirwege tambukero egetindi hanekro ba bodi
buna abari kibamangana tigabaye go bosibore bwabo kokora emirimo kyaye gasi yabo no kumanyia abana inchingi kegendrede ahino boko yanyora se beje meronge bere igasete ya The Standard yakordete kwemanyira mano ingikirede abari kyababere kora urukunywa ase karobachete ase omusangano olenge ase nsemeria chungwa us oyukaranetwe no murawe kyamagyo diamuraira moro Odinga abu litko ligoro na omoraibu kiama kia ODM Raila Odinga na nyartiko baga kumwarigani olelenku ase kiama kia ODM maega yaye korwa ase kiama gia Jubilee na gosoa ase kiama kia ODM barikiabo nigoto kumanyugwa buna korwa abarikiabo babere korwa ase gazeti ya The Standard ni gazeti ya The Star nigo banyara ko babakulika guseji byline chabo guseji headline ase chigazeti chabo chanyara ko bachiku attract verbal attacks nechi threat asensemo ya batenenirigete ase chi story chabo ekinake annamono kirirete abo babere boka ko ba singled out na ko bako rukunyo bona gwateba kerbono obusibole bwa balikia mangana abantu barangeri ngatiga balikia mangana banyariko babakwegwa amaskani yabo ekero bakulika emigano yabo gusekero bakwenana amangana korwa se chinyomba chiuburalia rakirende amaskani yaro ikabe mondo nalike bayran na baro badagire bachunguze go terigirantiri nekero montali kiriniga go okongondu bunekyo ebyombe aho byabalikiwe mangana niko byagikiringa neyo obutukinande niko bwachakiwe kwenekia buna inki yekwirira abali kibanyara bakongotugira balikina banki banyare bagoitwa kurwa samatuka maiga igono nintu Ensaki toguikerie egekorubunekyo abali kitiga bago bosibori byabo bakore emirimo yabo buna etakeire ntokongontu kya tokongontu mangana na agusareka na mangara sama gaseti kero koligira counties na buku koligira gaseti yao ya The Standard origereri ingaki ense kogenda ngaki harari ari kiro na mangari kiro siasa niri kiro obole mimboli kiro roro igobono enyorere ekobi yao ino yara ko gwesomera asobwe no bogare anene kero litko lichuma tiga turaenda sensemende ya studio karutukwirana na mangana maiya korwa semesa Ensakia sinchira yobwikirana Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Njensara Nyarangi Ontita tena batambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichugwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gotatwara chigame cyabo chirichale gwaka imerongorwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gosikigu mutu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota liene gataseni kya Ndizi TV korwa gaiga omuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi Jigosori na Steven Ndemo
n'umurubiryo w'ubukumanya iguru yari gukorekana asibira ubwobwiji gosori ao kurworogongo rw'ugusi Kenya n'insenkima nabika gukumanya na gukurentera ababwatani ao kurwase G-League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge kirari tukuri Jumamosi gucakira Ensakia igweka chinso 12 cya Maragoba Chigosori ime ya Ndizi TV. Jumapili Mambia chinsa 12 gweka chinsa 3 cya Mambia nigo bono ya muganigwe asumurubiryo bwoko motogyo monene umurubiryo bwege singa na presenta vini ekero kwa bokire ni maite na andake obutuko bwa umbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakolekana kerige kaba ekekaba kolende ayonsi gotoko yakora asumurubiryo egesinga aiga no toko gochakiryo bwanso basenchera ere engiya kegima amatera yoko motogyo monene amarandia amatera matindi top 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negatiyari urabi gukonyora toma yakote vyo mwanene tigako imoki yeso nerot omwane nongi mokirie korunse gochi igoro kurwekerengekemo gochi asekendo anya no musamaria nyasango gotomera ro musamaria ekeroto gusasima amonaye ritukerigeria Jumapili nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete Ikinuliwa wezi pingango. Ikinuliwa wezi pingango. tware tariki eliyo nyari gunchuria Jumapili yao asumurubiryo bwege singa na presenta vini omonene nerot yeso Mutaka wikote nenge bakali wikote aje mutaka wikote nenge bakali wikote ya mutaka omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliyo wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eliyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brigthon apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe nande ningo kwario na SMS ito ya mangana mai hanene asomoro beri bwensa ke ningo mahina ali ali atekire kuru chingongo nye chensane na ya korekata kuru litukuri goro go kaboniga no kubori kwane muno nyara ko bamona inche go ikomba nyona no kwenda kutupata senseme mitandao Facebook kutonyora Ndizi TV News wega senseme YouTube na bogo tonyora Ndizi TV News utari kweba go tweet @Ndizi TV News kerengeli kyao ni otukere ntikireda ka kiraenza wetera se namba ira se skin yago kabamona inche go ikomba elio kitariane Brigthon Makori.
Kiama gya Kenya National Congress KNC nigo bono Kenya rege komojora mhanzo ni oyongo nyamwaya kujikuirukia bendera ye kiame kianenekera bwategenga yokuriekero kyobugabana ase county ya Kisii somo yego yokorekaniteri tukurigoro nigo boigo bamojorete gosamojorete omokonyo Dr. Alfred Ndemo kurwa sensemo ya bugitutu amo nomugumende churia nyanchama kurwa sensemo ya bonchari kujikurigie ebiroge ebyo ase omo bwa Kenya National Congress kuno muri kwitu Brian Sagini agotumanya ase omubagani oyomo ebunge ya bonchari e county ya Kisii irombe y'abamenyi borogongo kurwa sub county Kianda nigo baikirana asomo yego ariganire ne kiama gya Kenya National Congress KNC ilio korotoza gukoraria bene kwa mokonyi murwaneri bo governor gwetera ekiama ekyo gya KNC abu aso yo kabero modisi Dr. Alfred Ndemo achoroko bo mokonyo Emanson Oyongo omosubati Dr. Julie Nyanchama Nyamao nero choroko bo murwaneri bo women rep ase team ya Manson kolendeli bali mo senator nigo lyatigo gwasi asabarwaneri korwa ase bya mabinde. I'm offering myself to serve as your next governor to bring forward looking change. I call it forward looking change because Governor James Ongwae has laid a foundation from where we will pick the task of changing this county. If elected, I will bring change. I'm confirming to you today that you are right. I will not let you down if you give me that chance to be your governor. Ono moja kuikaranza gang kia kora manyenga muanchire. Nga kinche ngo korande menga muanchire kolega asyo mo governor. Kene na igoro to kolega askwans. Program yende nero ndetete nande gasaine. A program yo korigereria mangana korokuna emergency nursing services. Yani abangina abarwaire ekeromo baroche bagocha kurwari kabagocha gocha banyara konyora mangana emergency bwango abakwani abange naboigo abarayibaika asense meyo nigo bamotogia Oyongo asoko imukia igetambukiro na kurigia abarayikoro chingongo chonsi iliko bwaterana gosukia e county ya Kisii bosio nonye tuikaranzite serikali ya Kisii county bono gagucha practicals ekiara konyora gare theory bona agucha practicals ari ase county network ibwate buya kabise bintu bigenderere rero nigo nachandekele amugaso igoronga nasoire nyomba inyore kebungu ngigorere nyomba eria ngakimagoteba inche tindo chimugabana onde bosongo yaito second coming governor abantu baminto Maisa korigereria mubeke tiratirigo tirimboka mochoka abagabana bareketi tindara mugabana Manson Oyongo nyamweyo bwatatemo nigo Oyongo achikire guchakorosia amache kwena na chibasari koroseria abasaya mabagaye chigasi nabo igogo kinya uchumi ye county esa kwe wali bagali okoba umugabana bwe county yeiga. Manifesto has been crafted to improve service delivery in all sectors of the county in the first 100 days. Ingo reporter ya Ndizi TV, ereterane Brian Sagini isena. Omokonyi bw'omugabana bwe county ya Kisii Charles Mangi nigo bona nyorero mweso bugo jikuirukie bendere yokorigie kiama yokorigie bo senator ase county ya Kisii gotumia kiama kya UDA maega yoyo nero yotagete korigie keroge kigwetera ase kiama kyo kingo nyambane kwerusiororo abu litkurigoro kuno muri kwitonde mo Steven hagotumanya Ovomo bwe byama bya kisiasa bunazimio la umoja na Kenya kwanza nigo bogendrete kobeke emirobiri kwene kibuna abarwaneri babo asebirogone chinsemo au nkoigwana bale na kubwaterana. And today we've called this presser to inform the public, most of the citizens of Kisii County, that Honorable Joel Okengo Nyambane, a young man who wanted to aspire as the Senator Kisii County, has dropped down or has stepped down his interest to contest for the Senate candidacy in Kisii County and concentrate in the presidential campaign. Egange yone werogokea kwelibiralia kisiasa imie kiama kia UDA county ya Kisii abwase konya Joash Mangi na Joel Okengo Nyambane bale kuligie kerogo kyobo senator inse ya UDA. And I will be running for Senate. This is a team
that is destined to win, and will be running on the ticket of UDA. So, abatataite gotebana ebiongozi biri binde abarai bari bande babekiru chinsemo ao una bono umugaka Joash Mangi oyoetwe ekiru gikeiga amanyenga oyo iga n'omwana okinetigu n'abantu akagera amasikani ali akinetigu naro naragereta aganchera nanga tigaruri bagerigenda moino igencherende ondeta chigwe yake gekubanga nakorete kende intu igototete naki amasikani aya igo umusiko kengarwete agenderere Okengo nyambane ni gobona ararae kampeni ya William Ruto imiorogongo rwa Gusii. Bono niga bwatani bo Okengo nyambane batebire buna mbachi gwakire kukabaroneri bonsi bobo bwa Kenya Kwanza ime ya Gusii na kugenderia ganga ya William Ruto kobo murayo gatano Kenya. Raiki Nyambana has opened the gate for UDA aspirants to reach somewhere. Na into asechi campaign cheito na bali babwate chi ticket baba basibole tobwaterane UDA nyorwe obo buyobo nene kamtare tiso mutinyo nano mwako oyo yare ko baba oyo na ale ko basabanga kamoranche Gusii itase mwabeta toso asechi para amakori ebinchera eriogiria Samuel Ruto liwekane egere chikura rugusia chibe chinyinga kubwa chinsemo chinde Emia ye mwemeronge 35 na arama tukatigeire goika asobo chorio bonene asengane gendete kurandigu no murembe na siasengia kuripoti rigetaseni kia Ndizi TV elietaliane Ndemo Steven Enyagitari ya Kiwa International ni gobona nyale kurwa bokonyi goji asaba menyi be county ya Kisii anene bali no balema amona bali batali kwenyara kolengana goseba kwaringaniwa no mugwasiri bwo chenu wasi county ya Kisii Saro Maje ni gobona togiru muroberio yekerate buna inerenjera yemo yogosira bali batali kwenyara muno muri kwito Spirit Nyamusi agotwerera Rituko ria rero enyagitari ya KTRH ianyora obokonyi kurwa enyagitari ya Kiwa International. Imbarua chi wheelchair, chi clutch ne chi walker iriogokonya abarwaire bari batari konyara gotara. Mon Owira oyore omoteneneri asense moyo bonchoreria asenyagitari ya Kiwa International ateba nigo babeire bagokonya abana babwate oborema. Watoto wadogo ambao wako na shida ya ulemavu 32 na kuanzia katikati ya mwaka uliopita na mpaka sasa hivi tumeweza kuona watoto 200 na watoto ambao tumeweza kuwarecommend waweze kufanyiwa upasuaji ni watoto 70. Kwa hivyo kwa uwepo wake Mwenyezi Mungu na through his grace tunatumai ya kwamba watoto hawa wataweza kupata matibabu katika mwaka huu. Omuwaziri bwobo chenu kurwa county ya Kisii Sara Umache nigo abakera mbuya mono ase okoruo bokonyi obuo. Ngwakanga mbuya mono na ende mbuya mono ase nyagitari eyo ya AIC Care International. Nkoripoteria Ndizi TV erietariane Purity Nyamusi. Ekiombe kemo kimanyagete buna bwati kibese nigo kiatwarite musangano yo gosike karuo roboti igoro na kichibese kira bwatiwe ase obokorari bwa COVID-19 ebu bwatumegete asenjera embe kubatikana no muri kwito Innocent Nyango nigeta sensemeyo na gutwaraniria roboti irokubwatia Ekiombe gia Follow the Money Initiative nigo giatwarege karogyo kuruo roboti bunene ngo yarengete kokonya abantu chinga kichia COVID-19 yatumegete aiga Kenya na Afrika yonsi gekare kioni gegakorekana asumo bogani oyomo aiga Nairobi abasubati Josephine Nyamae Nevalin Madhae na ubare ngabarai na nigo barua aya. Today we had a coalition partners coalition building meeting and the purpose of the meeting is to create synergy and collaboration among the media practitioners, the civil society, the government officials and the community members towards enhanced accountability and transparency in the utilization and the management of COVID-19 resources.
resources have been set aside, and it is the responsibility of the community members, the government, the civil society, and all the public at general to be able to demand for better management of these resources. One of the challenges that we have faced has been access to information on how resources are being spent, and therefore we also call upon the oversight institutions to play a key role in demanding and availing information on time. Today we've come to the coalition building meeting for sit-up, whereby we are collating all stakeholders to come together to concert their efforts towards advancing healthcare accountability in Kenya. So the sit-up project is being implemented in 9 African countries, and in the first phase, we were 7 countries and now 2 have come on board, which just goes to show you that the same challenges that we're facing here in Kenya are being faced across other African countries. So we really need to put our efforts together as the African continent and demand that our governments avail this information, and also with the outcome of ensuring that there's access to quality healthcare services to all. Mwancho muligereri lero nigo twatwara chingwana cia bene gaiga na bateneri bekyombeke gya sit-up asaba kwanira iguru yoburendi bwo bochenu na bwese banyareko bagosokyo roboti rokurigereri ng'akie serikali nebyombe binde binke byatumigete chibese ngakiria covid. Mwancho muligereri nigo twanyora roboti oro na nigo batebire ng'a kurwa soroboti euro nigo banyareko babakoreta amachibu kurwa se county sano nemo echianyarete ko bachigo tumekwa kurigia machibu na koranga kia Kenya banyarete ko bagutnyoro bokoreri kurwa se serikali kurwa se byombe ao ekera endwali ya covid-19 yanyarete ko bagego itanse ko report ya Ndizi TV kuru Nairobi elietaliane ni Innocent Onyango. Omonogeri bwa serikali Cyrus Oguna nigo bona ateberu ne serikali nigo ebegete miroberio ya bene likwena kino gochori ngujiburo kana asenjira yobwasioku na omorembe kulingana nere nigo ateberu na chinyomba choborali na bacho chunjitagire chitumeke osijire libagari ya bene korali omorembe na bali bagutumia mitanda okujetumia asenjira erendonge kolende tebe nigo gutumeka kolete sakasaka osiriberera sense ito ya Kenya. So we don't want to get there. So we are starting early, not just at ourselves, but also we want to move together with the rest of the society, including political leaders, various stakeholders, and the media as well. That is the genesis of this. Are we considering, clamping the media? This is, I think we have had several elections in this country, several elections, and this is a country that respects freedom of speech, freedom of the media. Press freedom is really respected in this country, but you're also asking them to be responsible. When all of us obey the law, there would be even no point of considering this, because at the end of the day, I'll keep on saying, the media have got a very, very important responsibility. You saw what happened in other parts of even in this region, what the media did. Our government is a responsible government, our media is a responsible media. And the media is critical even for governance. And therefore, like I said, let's work in a collaborative manner, even as we head into electioneering period. Even those who are bloggers or whatever, that they have a country to protect. Social media by itself will not do any harm, but it's the information that is put there that will do some harm. That information comes from you, from me, from everybody else. When all of us put the interest of this country ahead of every other interest, I trust that all of us will be able to cross that bridge when we are all in one whole piece. Ayuamo na mange ni gora jikonya nyora jikora ga chinza isano iberu na turanyara kukuja sangeri kuru ime na isiko ya gusigo kikora ka chinza isano iberu no jikonya nyora mange asemese ito ya mangana itamaya ko karabu no ngo ikomweri wa mangana amaya bono mambia kunde nyora na bokwenda kubwati miroberi ito asensemeri ya Facebook Ndizi TV News asensemeri ya YouTube Ndizi TV News boga na boto tweet @Ndizi TV News kerenger kyao tikatokonyora gwitera se namba ira se skin ya gorabu asika gitari ya ke kurboniga nigo gusigitari getambe nigo muchikonyora na Sara nyarangi Ontita karago jikocha no musani weli tukoende para kwanira igoro ya mangana yo moski imena isko ya gusi igo twaruburirubuya getariane Brigthon Makori.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nagokurendera chibicha chinkia nabwigo chinkeno nukukigima nabwogotonyora asorogonkor bwogusi niji kaunti chito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asete kode ya star